Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua pelajar. Saya harap pelajar dalam keadaan sehat, stay safe dan juga stay home. Pada kelas minggu lepas kita telah pun belajar mengenai pembangunan segment code yang melibatkan fungsi input dan output. Pada kelas minggu ini kita akan sambung. Pada minggu ini kita akan belajar mengenai 3.1.3 yaitu bagian 2 operator perbandingan. Standard pembelajaran kita. Di akhir sisi pengajaran dan pembelajaran ini, pelajar dapat menghasilkan segmen kode yang melibatkan operator pembandingan dengan baik. Operator pembandingan adalah untuk membandingkan nilai operator sebelah kiri dan nilai operator sebelah kanan. Dan yang kedua adalah hasil hubungan perbandingan adalah nilai logik yaitu benar ataupun palsu. Dan operator perbandingan ini digunakan dalam ungkapan boolean untuk penyataan bersyarat bagi struktur kawalan ulangan dan struktur kawalan pelbagai. Seterusnya adalah contoh penggunaan operator pembandingan. Operator pertama adalah sama dengan. Penerangannya, jika nilai dua operan adalah sama, maka keadaan menjadi tidak benar. Contoh di sini, A sama dengan 5, B sama dengan 10. A sama dengan B tidak benar karena A adalah 5, B adalah 10, dan yang kedua adalah A sama dengan 5 adalah benar karena A betul sama dengan 5. Yang kedua adalah operator tidak sama dengan. Jika nilai bagi dua operan tidak sama, maka keadaan menjadi benar. Contohnya, A tidak sama dengan B adalah benar. Yang kedua adalah A tidak sama dengan 5 adalah tidak benar kerana A tadi bersamaan dengan 5. Yang operator yang ketiga adalah lebih besar daripada. Jika nilai operan kiri lebih besar daripada nilai operan sebelah kanan, maka keadaan menjadi benar. A lebih besar daripada B adalah tidak benar kerana A 5, B dengan 10. Manakala B lebih besar daripada A adalah benar kerana B 10, manakala A adalah 5. Seterusnya adalah operator lebih kecil. Jika nilai operan sebelah kiri adalah kurang ataupun kecil daripada nilai operan kanan, maka keadaan menjadi benar. Contohnya, A lebih kecil daripada B adalah benar. B lebih kecil daripada A tidak benar kerana B 10 lebih besar daripada A iaitu 5. Seterusnya adalah operator bagi lebih besar atau sama dengan. Jika nilai kiri lebih besar daripada ataupun sama dengan nilai operan sebelah kanan, maka keadaan menjadi benar. Contohnya, A lebih besar ataupun sama dengan B adalah tidak benar. Yang kedua adalah B lebih besar atau sama dengan A adalah benar. Ini kerana B sama dengan 10, lebih besar daripada A ataupun sama dengan A. Dan yang terakhir adalah operator bagi lebih kecil ataupun sama dengan. Jika nilai operator operan kiri adalah kurang daripada atau sama dengan nilai operan kanan, maka keadaan menjadi benar. A sama dengan 5 tadi, lebih kecil ataupun sama dengan B adalah benar kerana A ini lebih kecil daripada B. Yang kedua adalah B lebih kecil atau sama dengan A adalah tidak benar kerana nilai B adalah 10 dan nilai A adalah 5. Seterusnya adalah penggunaan operator pembandingan dalam segment code Python. Kita akan cuba bangunkan segment code ini untuk menguji perbandingan antara penggunaan operator pembandingan. Seterusnya juga akan bangunkan atau cara yang melibatkan struktur ataupun operator pembandingan. Pelajar boleh rujuk pada muka surat 99. A sama dengan 8, B sama dengan 10, A lebih besar daripada B iaitu false kerana nilai A lebih kecil daripada nilai B. Yang kedua adalah B sama dengan A iaitu operator sama dengan bermaksud memberi
nilai operan kanan kepada operan kiri lebih kecil daripada B, yaitu false. B sama dengan A, yaitu true. Ini merupakan contoh bagi cara membangunkan statement code yang melibatkan operator pembandingan. Jika ungkapan boolean adalah benar, paparan true akan dipaparkan, dan jika ungkapan boolean adalah salah, perkataan atau false akan dipaparkan. Seterusnya kita akan pergi kepada subtopik yang ketiga, yaitu 31.3 bagian 3, yaitu operator logic. Di akhir sesi pengajaran dan pembelajaran ini, pelajar dapat menghasilkan statement code yang melibatkan operator logic dengan baik. Operator logic ini digunakan dalam sesuatu ungkapan algebra ringkas untuk mendapatkan nilai boolean, yaitu benar dan palsu, yang disebut nilai logik. Yang kedua adalah sangat penting supaya operator ataupun supaya tu cara dapat melakukan perbandingan yang mudah, terutamanya melibatkan struktur kawalan bersyarat dan struktur kawalan ulangan. Ini merupakan contoh operator logik dan penerangannya. Operator yang pertama yaitu AND, yaitu logik dan. Keadaan menjadi benar jika kedua-dua operan adalah benar. Contohnya A sama dengan benar, operan B sama dengan palsu. A and B adalah palsu. Contoh yang kedua adalah operator logik OR atau logik atau. Keadaan menjadi benar jika salah satu operan adalah benar. A or B adalah benar. Dan yang ketiga adalah NOT, logik tidak menyongsongkan seluruh logik, keadaan logik operan. NOT A and B adalah benar. Seterusnya, dalam membangunkan statement code ini, ia memerlukan komputer untuk membangunkan atau cara bagi menjalankan sesuatu operasi matematik yang kompleks bagi menentukan nilai baki dan hasil bagi dan kuasa sesuatu nombor. Jadi, ia memerlukan operator tambahan. Operator tambahan yang pertama adalah modulus, yaitu operan kiri dibahagi dengan operan kanan. Baki pembahagian tersebut dipaparkan, contohnya A modulus bagi B yaitu 0, A 10 bahagi dengan 2 yaitu tiada nilai modulus. Yang kedua adalah 11 modulus 2 yaitu sama dengan 1, yaitu bakinya 11 bagi 2 yaitu bakinya adalah 1. Seterusnya operator eksponen, yaitu operan kiri dikuasakan mengikut nilai operan kanan, contohnya A 10 diberi kuasa 2, dikuasakan dengan 2 yaitu 10 kuasa 2, manakala B dikuasakan dengan 2 yaitu 11 kuasa 2. Yang ketiga adalah for division, operan kiri dibahagi dengan operan kanan, hasil pembahagian tanpa nilai baki dipaparkan, yaitu A floor division bagi B yaitu sama dengan 5, 11 floor division bagi 2 itu sama dengan 5. Seterusnya kita akan pergi kepada soalan pengukuhan. Pada soalan pengukuhan ini cikgu telah sediakan 3 soalan. Soalan yang pertama adalah jelaskan fungsi operator perbandingan dalam pembangunan statement code, yaitu tadi cikgu telah kenalkan. Fungsi operator perbandingan ini adalah untuk membandingkan nilai sebelah kiri dan nilai sebelah kanan. Dan seterusnya adalah untuk memudahkan atau cara bagi menjalankan struktur kawalan bersyarat, yaitu kawalan pelbagai dengan kawalan ulangan. Yang kedua adalah jelaskan fungsi operator logik dalam pembangunan statement code. Operator logik tadi kita gunakan dalam untuk mendapatkan nilai boolean, yaitu sama ada benar dan palsu. Yang kedua adalah untuk melakukan perbandingan mudah melibatkan struktur cara, struktur kawalan bersyarat dan struktur kawalan ulangan. Dan soalan yang ketiga adalah nyatakan 2 contoh operator tambahan dan penerangannya. Ini merupakan contoh bagi operator tambahan. Yang pertama kita ada modulus, yaitu berfungsi bagi operan kiri
dibagi dengan operan kanan bagi pembagian dipaparkan. Yang kedua adalah nilai operator eksponen, yaitu operan kiri dikuasakan dengan nilai operan kanan. Ini merupakan contoh bagi operator logik. Oke, sebelum kita mengakhiri kelas, cikgu nak rumuskan pada kelas hari ini pelajar telah pun belajar mengenai operator pembandingan dan operator logik. Operator ini digunakan dalam pembangunan segmen kod, terutamanya melibatkan suatu kawalan bersyarat, kawalan pelbagai dan juga kawalan ulangan. Oke, sebelum cikgu mengakhiri kelas, cikgu nak ingatkan pada pelajar untuk siapkan latihan sebelum waktu kelas tamat. Jika ada apa-apa soalan atau pertanyaan, bolehlah diajukan pada cikgu pada grup WhatsApp. Lepas ini kita akan sambung perbincangan ataupun kelas kita pada grup WhatsApp. Akhir kata daripada saya ucapkan terima kasih kepada pelajar yang menonton dan stay safe dan stay home. Sekian, terima kasih.